siuroe tapuasa, 2 thon amphon dosa. Subhanallah. Hadis sahih, Teungku. Hadis sahih. Allah geupujoe uroe-uroe 10 deungon feureuman Allah lam surah Al-Fajr, "Bismillahirrahmanirrahim. Wal fajr, wa layalin ashr, wasy-syaf'i wal watr," dan seterusnya. Demi fajar, wa layalin ashr, dan demi malam-malam 10. Kenapa Allah bersumpah dengan malam-malam 10? Karena awal Zulhijjah, dari tanggal 1 sampai tanggal 10 Zulhijjah adalah malam-malam terbaik, malam-malam yang mustajab doa, dan siangnya adalah siang terbaik untuk kita berpuasa. Berkatalah para fuqaha, tidak ada puasa sunat yang lebih banyak pahalanya setelah puasa Ramadan, puasa wajib. Puasa sunat yang paling banyak pahalanya adalah puasa sunat di layalin ashr, pada hari-hari 10, malamnya malam-malam 10 yang Allah bersumpah dengannya. Maka jih bak tanggai 1 Zulhijjah singoh, 2, 3, 4 nyan beu le tapuasa, meunyoe jeuet ban 9 uroe tapuasa, uroe keu-10 ka ta uroe raya. Ya, bak meunan. Jadi ka hibi jak u haji, na tapuasa. Nyoe bèk u haji hana tajak, puasa pih hana. Ya. Ya, beungèh teuh ureueng hana pi jak u haji, beubeungèh cit keudroe cit meuhana tapuasa bak uroe nyan. Apalagi bak tanggai 1 sampai 10 nyan na dua uroe nyang paleng rayeuk lom, yaitu nyang geukheun deungon uroe Tarwiyah bak tanggai 8 Zulhijjah dan uroe Arafah bak tanggai 10 Zulhijjah. Soe nyang puasa bak uroe Arafah, geupeuamphon dosa lé Allah Subhanahu wa Taala 2 thon. Thon nyang ka u likot dan thon sithon nyang ukeue, geupeuamphon dosa lé Allah Taala, siuroe tapuasa, 2 thon amphon dosa. Subhanallah. Hadis sahih, Teungku. Hadis sahih. Tapuasa 6 uroe, nyan lagèe puasa sithon, 6 uroe tapuasa. Puasa 6 buleuen Syawal. Puasa Arafah, siuroe tapuasa, 2 thon amphon dosa. Kan lagèe 2 thon tapuasa, Teungku. Nyan siuroe tapuasa, peulom na tapuasa di tanggai 1 sampai tanggai 10. Bak tanggai 10, nyan keuh nyan uroe geutanyoe meu-uroe raya. Seumoga Allah peupanyang umu tanyoe mandum, tateumeung tamong dalam uroe raya Aidul Adha, uroe raya Aidul Akbar, dan seumbari geutanyoe meunyongsong uroe-uroe nyang mulia nyan, jinoe peusiapkan geutanyoe keuseuhatan tanyoe dan juga peusiapkan dana, tabong péng bacut-bacut, beu-ék tasie saboh kaméng. Ya, ya, ban. Pakon, meunyoe kredit Honda, ék tabayeue tiep buleuen kredit Honda. Kredit moto, ék tabayeue tiep buleuen. Kredit pulom. Kredit rumoh ék, nyoe sithon tiga han ék saboh kaméng. Kan meunyoe geuyue tiep buleuen sang beu-ék cit, mi Allah yue. Nyoe sithon tiga saboh kaméng. Oh, hai saboh kaméng, cok saboh leumo, patungan tujoh droe ureueng. Walaupun leubeh le pahala saboh sidroe ju keunoe. Tapi kareuna meunoe dana han cukôp, ka keuh mita leumo 12 juta, 13 juta, bagi tujoh. Ya, jeuet cit. Jeuet cit. Ya, ya, nyang peunteng geutanyoe taingat, yaitu hadis bunoe neupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Tidak ada satu amal saleh pada hari itu yang lebih dicintai Allah daripada menumpahkan darah hewan kurban." Walaupun peue nyang teumeuamai bak uroe nyan hana leubeh le pahala daripada nyan. Oma Teungku, kamoe putôh habéh. Hana pat peugah haba, hana pat peugah haba, adak patongan saboh leumo tujoh hasé jih Teungku. Peulom saboh kaméng leubeh meuhai lom. Nya, meunyoe ka meunan, ka keuh neupreh kupon kurban mantong. Ha, adak pajoh kurban gob mantong. Ha, ataupun bèk weueh that até, cok manok ju saboh, atau iték i rumoh, sie ju uroe nyan. Neuniet ateueh peundapat Ibnu Abbas radhiyallahu anh nyang peugah jeuet kurban ngon manok atau iték. Ya, tapi lakèe meu'ah Abi nyan, Abi Abbas. Nyan kheun Ibnu Abbas. Hai hana lé, hana habéh, peue boleh buat, ka keu manok ju. Tapi peundapat Ibnu Abbas, bék awai that neucok nyan. Ilôn ka keuh nyan meunan Teungku thôn nyoe. Nyan bék, nyoe lôn peugah nyoe kon jak peubrée ibadah keu lôn peugah ka putôh that. Hana pat jih, kiban peugah nyoe. Bék hana sempurna, cok manok sie ju kheun ala qauli Ibni Abbas. Bismillahirrahmanirrahim sie ju. Ah, bah meunan. Mudah-mudahan singoh meurumpok Ibnu Abbas lam syurga singoh, insya Allah. Kadang kan Ibnu Abbas sahabat Nabi, sepupu Rasulullah, ulama tafsir nyang paleng rayeuk, namun mazhab gobnyan hana berkembang that, gadôh mazhab gobnyan karena hana soe kembangkan. Yang jelas Ibnu Abbas salah sidroe imum mazhab, tapi han jeuet tacok sebagai dasar amalan yang kuat. Sigoe teuk lôn peugah nyoe, kon jak peubrée mazhab kan, cuma sekadar solusi mantong bacut, meunyoe ka brée that. Hana pat kalon lé. Neuniet ju lagée rupa, tapi sigoe teuk bék neupeugah nyoe manok kurban nyan bék neukheun-kheun. Jak seutôt lôn duek Sungai Poh singoh. Bék neukheun-kheun manok kurban, iték kurban bék neukheun-kheun, latée droe mantong. Latée droe mantong. Neusie ju, neubagi ju keu ureuëng seulingka rumoh ju sapo. Alhamdulillah, mudah-mudahan na pahala neubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Sigoe teuk nyoe meunyoe bibit ka putôh beuh. Ha, tapi meunyoe hana putôh that, jeuet neuuseuha saboh kaméng atawa saboh leumo tujoh droe ureuëng meunoe, nyan teuntu jih nyang tamat lé geutanyoe dan nyan mazhab geutanyoe nyang tamat lé geutanyoe. Lôn rasa ka sampai ka jeuet ka sie manok keu kurban sang ka seb. Ya, mudah-mudahan bermanfaat pengajian malam nyoe kepada lôn tuan dan kepada geutanyoe mandum berhadir bak uroe, bak malam yang berbahagia nyoe. Doa bak Abi. Dah, dah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma faqihna fid din, wa 'allimna ta'wila, wa 'allimna 'uluman nafi'ah, ya rabbal alamin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana, wa 'allimna ma yanfa'una. Allahumma iftah lana li auladina futuhal 'arifin, wa nawwir qulubana ya rabbal alamin. Allahumma rabbana zidna 'ilma warzuqna fahma. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.